O Bhamtija, Čhavrikani Paramis. Eftato video kotar 12. Lelile kotari pustik Njamenge butja, autori Selahattin Kryezi. I Paramisi pi romani thaj pi anglikani čhib. Me trebarav romane, tumen kola mangena te haljoven, so na džanena romane, šaj te dikhen vi pi anglikani čhib. Bhamtija. Ano jekh than telal o kham, maškar javer themja vesinena ini o bhamta. Akava čorolo them kova na therja piri phu, vestinlaj čoripasta. Vaš te ačhon dživde, phirnaj o gava thaj o diza, dikhindoj so te čoren. Butvar čorindoj astarjonaj thaj marjonaj, numaj po butvar jekha ratjate vaš disave dive čornaj. Ano jekh njamo e akale themesko vestinlaj e jekh tikno čhavo, kova kana anenaj o čorde idija but lošaljolaj. Berš po berš akale čhaveski loš ani biloš irinjola. Jekh dive kana ov barilo, olesko dat lela ine ole vaš te čorol. Phirindoj disibaja, rodnaj khere kote ka khuven ratjako. Phirindoj ano bare tatipe e khamesko, dikhnaj jekhe phure kova kedlaj o germo. Ašlaj butjata, thaj e khameske tatipasta vaš te lol po ašlipe, bešto ano jekh bar. O dat e čhaveske: Dikh mo čhavo, sar dikhjol arakhlem odova so manglem. Sar dikhjol akava phuro na therela konike vaš te pomuškarol ole. Mangla pe te džane so koleste o čoripe ovla maj loko. Tu beš akate thaj vardin ole. Kana telerla te nakhol khere, tu vardin ole dži khere. Dikh lače ano kova kher khuvela. A me nakhav te arakhav javer than. Arakhav pe ano odova than muthavla vasteja. O čhavo vardindoj e phure, gandinla pe sar ka čorol jekh tovar. Lače, phenja mo dat. Akale phuresta arat ka čora sa so therla. Kote ka astarol ov mande? Dikh kobar phuro si. Ov naj prastala koba me. Ked phure vaš mange ked. Ka pherav o vrde germoa, pherde germoa. Mi daj but ka lošalol. Ka thera vaš jekh masek maro. Sare ka mangen manca te čoren, numaj jekhata lela te avol ole phare. Kana čorava e phuresko germo, ov so ka hal? Ole ko ka dikhel, gandinja. Na, na ola olesta te lav. Ka mukhav ine oleske kvaš, na ola te mukhav ole bi germosko. Gandindoj o kham sovljarja ole. Kana nikiste oleski lindra, e phure na arakhle ote. Ka mudarol ma mo dat. Sar nikjovava anglo oleste. Uštela thaj lela te rodel e phure. Khuvla ano gav thaj dikhla kher po kher. Dikhla e phure numaj vi o phuro dikhla ole. Ov garavindoj numaj o phuro akharja ole. Čhavo, čhavo, av hari pomuškar ma. O čhavo darata polok, polok nikisto. Ava čhavea, ava hari pomuškar ma. Sar to anav? O čhavo darata polok vakarla. Mo anav si Bejto. Hajde Bejto, pomuškar ma te huljarav o germo, dava tute hari germo, ningarija te khereste. O Bejto pomuškarela te huljaren o germo e vrdata. O phuro pherla jekh gono germo thaj denja e Bejtoske. Ale Bejto, ningar khere. Te na kereja buti na thereja akava germo. Vaš te there mangla pe te kere buti. Bi butjako nani habe, naj oveja kher. I buti anela o hajbe thaj o kher. Me kana simaj tikno, mo dat marlaj mande kana na keravaj buti. Sa kana vakarlaj te kerav buti te manglum te therav mo kher. Phenja so čoribaja o kher na ola. Hajde Bejto, nakh akana khere, ningar tiri buti te khereste. Ka lošaljol ti daj thaj to dat. O Bejto lela o gono thaj telerja ano than kote vakerdile pe dadeja. Phirindoj vakarlaj peja. I buti anela o hajbe thaj o kher. I buti anela o hajbe thaj o kher. Kana resla uzo po dat: Ah, mo čhavo, tute sako dive ka lav pala mande. Tu ini disi čoreja, dikh to gono pherdo germo. Na, mo dad, me akava germo na čorjum, dengja ma o phuro. Pomuškajum ole te huljavel o germo vrdata thaj ov dengja ma akava germo, hem phengja: I buti anela o hajbe thaj o kher. Me na mangav te čorav. Te čorjum, naj ka therav mo kher. Naj ka therav šukar vestipe. Mere čhave na mangav te oven čora. Mangav te theren piri phu. O dad teljarja po šero thaj naj dikhlaj e Bejto ano jakja. Ov naj kerja kher pe čhaveske. Ole ane vrde barjarjale, iringja po dumo e Bejtoske hem rovindoj vakerja: Amen siem bahamtja, akava si amaro zanati. Sa o bahamtja čoripaja dživde ačhona. Amen nane amen amari phuv, odoleske amen javer buti na džana, javer buti naj kera, nane amen so. Ava, dade, te nakha ko phuro, te rugina ole te kera buti koleste. Ov amende paravla. Sar khanlja o dad pe čhave, khulena ano gav, khuvna ko phuro. Ruginde e phure te keren buti koleste. O phuro kamlja e čhave, so mangela te kerel buti. Lela olen ka peste, odole divesta e Bejtosko dad nane kisto te čorol. Ol kerena e buti e phureske, a o phuro olen paravlaj. Palo harno vakti kerde poro kher, kote lošale vestinde dži ko akor e vestipasko. Palikarav so šunjen akava paramisi, tumen so šunena o paramisija, thaj mangena te džanen javer paramisinge, keren subscribe, share, thaj putaren o erzi. Dži ko šunipe ko javer paramisija.